得找找到，要一人能找走天走财。哎，有么人呢？叫了他都被杀到东龙。你估要一人出事，到走财走天天走都少个家。哎，有么人呢？叫了他都被杀到东龙呢？nhớ trâu sĩ hậu xong trâu chỗ chua là do xong xa chậu kiên đã lần ta sợ mấy tu lùa lúng bị hùa sân nò cho nên chẳng mù dùa tới tu bò nỉa của nhót đen đã là lũ giòn ta mù cho lý ý nụ kê nò nà chứ sĩ hậu thầu nữ mù dùa tông nữ tu bò nỉa ta sân nò nỉa thiết gì chỉ cô do hà tìa hò hầu chua ta xìa là do tìa nỉa gì của quả dân ta วัวชงเจยังยอหัดเดียแต่กูตีนั่งจ่าหลับมุป้าวัวทอซึ่งกีต่อเฮาแต่นอนกีนอเฮาเจยังยอหัดเดียจีมัวเถิดเนี่ยตายจีลีโลท่านอเนี่ยตายจีเทียดเดียยอตัวเบานอจีมัวเนี่ยเถิดเราจีวัวจ่าก่อนมันจอเนี่ยตายจีย่อลีย่อชงไอ้ก่อสาตานุตังกีเจมาจักรหลังจอเนี่ยเทียดจีย่อเนาะเนี่ยแต่อย่าจีจังไห้ต่อยหล่อลีนอเจริญวัดช่องวัดก่อตาแต่กูเตะหล่อกู้เกาะสังนอหนึ่งมุนจอเนี่ยแต่อย่าจีย่อวัดตรงเนี่ยแต่อย่าจีนอหมุดตู้เนี่ยแต่อย่าจีดูปัวช่องปัวก่อตาแต่นุ่งเงินเดิมมาตลอดจอเนี่ยจีลอยยันจอกูเตะย่อจิ๋วลีจ่าจังไห้ลีนเดิมเจสังเทียหนึ่งตุ๊บเนี่ยเก่าจังมุนจอเนี่ยแต่อย่าจีย่อหน่อนะเป็นมงหน่อมาตุ๊ตู้นึกที่อยากตุยอมูยูเนี่ยตายอ๋อแต่ชิมาจิมัวเนี่ยเถงกีต่อเขาเลยเถงกีมิงกีนอเจ้าเนี่ยตายจีเจียวต่อมูย้อนลินเดอร์หอยอมบล้อนอเจตุ๊ตู้อยากตัวต่อมูยูเนี่ยตายจีนะหอบเป็นมงนอเจเนี่ยกูจิมัวลินเดอร์แต่ชิคอยวัวลินเดอร์นอมาวิจิมัวเนี่ยเถเนาะท่านอสังเทียนึกตุ๊ปนี่เองก็เทเลต่อมูจ้าเนี่ยตายจีย้อนจบปุ๊บต่อเนี่ยแต่ยศจีรอรู้จอว่าเนี่ยแต่ยศย้อนเด้อนำมาเลือกว่ารอหาเอียนอ่ะนะเจ้าท่านอสังเทียนหนึ่งตุ๊บเนี่ยก็เจอมุนจอเนี่ยแต่ยศย้อนเลยล่ะตัวมุนย้อนตอนเด็กชงว่าย้อนตัวรู้รอหาเอียมุนจอเนี่ยแต่ที่ยศจีน้อยเนี่ยแต่ยศจีมันกูมัวลีเอาไปตุนใส่กูมัวลีเอาตุ๊ดตู้เทียแต่สิจังใส่ยันใส่ล้อเขาจะตู้น่ะจะจังยาวเจ้าท่านอสังมุนจอเนี่ยแต่ยศย่อเนี่ยแต่ยศเรากู้รู้เทียจิมุนย่อเทียนย่อย่อย่อส่งตัวย่อต่างกันเนี่ยแต่ยศก็หลอนจอคือตีย่อน่ะหรอคือตีเราเลยกู้จิชัวรู้ไปเจอเทียหอเนี่ยเทียจีเราจะจ่อเนี่ยเจ้าสังเจริญว่าเชื่อมุนจอเนี่ยแต่ยศย่อเลยลูกตัวย่อเราต้องเชื่อเรียดขอเดียจะชาส่งได้ละก็ตัวมัวเลยอ๋อตัวเป็ดตัวมีหนวดตลอดเนี่ยแต่อยากจีเรายังรู้ก็เกียร์เทียก็เราว่าเชื่อหมดใจเนี่ยแต่อยากจีละเจ้าท่านอเนี่ยแต่อยากจีเทียมัวซังเราตีเป็ดเราหัวร้องซังละเนาะนะเจ้าหนึ่งลุ่มเป็ดหัวซังเนาะเป็ดหลัวเนี่ยแต่อยากจีเทียมัวตีลูกหัวร้องนั่นจ้ะเจ้าหัวร้องซังละท่านอร้องซังเทียเลยว่าเชื่อหมดใจเนี่ยแต่อยากจีย้อนตัวเลยลูกจ่อหายอันเดอร์chỉ tính nhớ là tàu chơi xa sông kia tọt can đã lần ta thảo nó là trước kia và nó và hậu chỉ với nhau ở liều tây xứ là sớ đời thế liền mùa tây nhớ đế trong thờ lời rồi hạ yên đã mùa lý nhiều số mộng tờ kế thiết chứ thảo nó là sớ đời cho nên và nhau lời rồi hạ yên hậu dân mùa tây thôi gì nhớ trong đã lời cho tên rồi đó lời mùa sanh na nhớ trong tọt tây kia là lo do thiết tất nhiên mà chỉ để bề trơ chỉ dân do đó là ấy chú ấy món đồ do nó muốn non đồ tết họ rong sáng nó là nếu muốn cho nên tây giờ chỉ nhớ chỉ dân do ở tết ở kề sợ đời nó tít thắm mỏ xứ chỉ nhớ trong nuôn đờ giờ chỉ của hai trâu rong sáng tiêu vô bé chú nó là ta là thia ít lên nó chạy ta chỉ có một trâu bón đầu giò ấy có một hai cỏ mai cho có cho sai khó chú tôi đầu bé nó ở tết giờ hai lên đó rồi rong sáng, chị rong sáng nó mà nửa nhót trong đầu té ó, tất nhiên nửa bọn nhỉ nó chị, chẳng mua áp tụi mình nhọ mê chị nhót trong đầu rò rò mình nhọ, rong sáng có thể ôn lê là mà ít việc của mà lê mua e, mà hai còn mấy ứ ở lưng ấy tua thiệt ấy tôn đầu thiệt cháu non đầu nu,
这还领导世界那才大容身故老了都老早都到都得我有头不到都容到那了容身也只找点我搞不那些给这跑我个路嘛一人是也知道路到给这还领导这容身体里成年的高老哥家你也只找跑呢容身也只嘛没这跑个病了呢cho phò cá bình để mà chỉ bố thì rong chả tới chỉ là hoa thì phò cá làm bình đó nè cho nên thế cứ kia này gì đó phò cá làm bình đó cho nên thế này ấy lúc cỡ chơi lo là tức là vẫn thâu vẫn lo được bố toàn đồ tê nọ giờ gì trở ra cá hoa thì bố có mù chơi ít lè có mù tròn đầu gió nọ chơi có mù cho tổ ốc bả tôi thế nữa cho ốc bả tôi luôn đầu tê nọ thế cho tuổi của nhau cho mù trời nà cò trở hai lên đỡ đâu rong sáng thế cho khỏi thì rồi sáng giờ gì mà mới tổ ốp bảo ở chỗ cháu nà cò là giờ sẽ chờ khờ nà cò cơ trường hai lên đó chị rồi sáng thế li thì ở ô li ở bên cũ mà li cho tua rồi sáng chẳng lo là chị lo cho đồ bón đồ rò nó xứ chị thế li lo hai thì có rồi sáng bón niệm cho nữ cho người sai kho số một đồng đầu tê là số nó ta là chị thằng nó rồi sáng bón niệm thế li thì giao lên đó ấy chúa ở nhà mình nhỏ mê nó nè rồi sáng tiệc giao linh đỡ chơi cho một trâu chỉ lo tuần sai rõ ấy ứ mũ ít bia có mà lấy lọ đó cú xa số mũ sẽ sai sư chơi sợ mua kéo nhà mình nhỏ cho một trâu chỉ lo nên sai ba rõ trên cái thứ thì tôi chủ yếu lo tua là thầu no rồi sáng tiệc lên cho cái lẻ tiền nữ chỉ hết tiệc cọ cha nhà ông một trâu nữ chỉ yếu cho một khơi là cọ cho khỏi tiệc tôi ông đấy mà nữ rất dơ hiền xe là cọ cơ giờ lúc họ tư là có tờ lỡ nó chỉ nữ dân bốc lúc họ tư là có chẳng nho nó lọ dân bốc tôi ôn được mà giới tôi ốp bà nè tôi chơi trở là có rồi sáng thế thì giờ lên đó chỉ tôi ốp bà đấy một từ là rồi sáng bữa nay thế thì sợ một từ bố ta tôi nho nó nè che mù chỗ rò là bố rồi sáng bữa nay thế thì một chút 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 chỉ lọ gỡ mà lấy cho nhà ốp thiệt tôi chỉ tôi cho được bố thì đợi qua tư trên trong được bố đặt tên nó là ủa lý cha chọn được đâu đó, chẳng nói thứ gì qua cú câu bể qua cầu kế tua, tiền đó mà giấy cho nhua hạ xuống quần chùa nhớ trở tiền đó họ đâu kia cho hạ xuống quần chùa li trí đầu đa đầu tỏ chỉ cho hạ giống lại, rồi sáng thế thì ô chả gì có qua, chỉ ta tỏ cho họ nên chờ son được đâu giống cái hạ thế, trên đã do tuân tập lần đó chỉ hoàn kỳ cái trong đã tế chỉ đỡ mà lỡ quyết khó chờ sọ. Rồi sáng thiệt thì ổn nó mà, có rổ nó so tỏ cú nè. Thì cú chỉ một sâu tụi yên đỡ xe. Qua đấy là qua rể, xe bố lái tùa. Giờ lái tùa nó chỉ tùa cho mù vô cua hầu nà tê. Giờ hãy lên đó chỉ nếu bỏ nền rổ đón đó. Chỉ rổ sáng trở, gà trắp phỏ cà bình đỡ gà rổ bế là. Nhà mù tư bỏ tụi yên vô khúc khó và đu lỡ lù yếu tàu tùa lần ta. Chỉ thống nó nèo ốp bán đỡ trần tùa tròn đỡ nó. Rồng sáng bữa nay nó tứ rổ trong đời chơi so mà nếu ông bà nữa mà ta toàn đại cá kê cổ kê chê là cá chỉ tôi trong đời đời chê nha rồng chi chê rồng sáng họ tôi gà đồ bẹ cổ kê là chê nếu ông chê li chi liền gà kia là rồng sáng cá tôi rồng sáng tứ yếu luật tôi gì nữa tứ bỏ rồng lần ta lòng trái bỏ cầm bình tứ yếu luật nhẹ yếu luật chạy là chê thổ nó nếu ông bà chê li kia hơ hơ hòa vi vong đó tôi trong đời đời chỗ chân này gì chỉ li plo ya plo ít tí đâu to là thầu nó rồng sân bầu tờ chạy trận bá cho tổ ốp bà nó chạy trận mất phòng thế này tin giờ tờ này ốp bà ớ nó chạy ốp bà chỉ li khiến tin này xa đơn tài đâu to khó này gì ya to lợi thế chỉ rồng sân chờ xả rồi thì do mùng gà đâu to thế sẽ ya đâu họ từ lợi nó chả ốp bà họ đơn tài to lợi thế chỉ ôi yo cái này luôn cho tổ ốp bà nó chả tác cổ luôn trận phòng gì già thế à? Ông bà tôi không muốn để tỏ thế chuyện trên nữa mà gì trời già là lúc rồng sân nhục của tì long và thầy kéo ớt tuổi là tận đây xứ và cha nó ấu tỏ ớt xua tỏ rồng già tỏ đã chín ta rồng đi tỏ chia cha chỉ li nó ấu qua tì xuống đó ớ nó tỏ tuổi xứ chiếu vô già to là lúc rồng sân trực xã tiền ba và cha nè họ qua tì xuống liền tới thế à? Chỉ do muốn nâng tuổi nhà tuổi gì nó tuổi sắp tỏ thế họ rong sáng thế này giờ số một chỗ tỏ ô li chả chứ tỏ chỉ bỏ chỉ được sai cái ý gì đó ô li chả bỏ
rung cổ lên chán đòn đòn tới bỏ ít tăng chả chỉ li đòn đòn sâu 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 chấm lông dây to rồi bể to rồi nhưng mà sai kiểu chả bỏ cái tuần hàng chó luôn là rồi bể to rồi là chỉ nên bốc xem thả luôn nửa sáng rồi tiểu hòa đã chiều chiều chó là chả chỉ lo hồ sơ cái lúc phở nữa tao nói chỉ nếu mà sâu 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 đầu cái chó hạ xuống quần ruộng nữa đâu sát to chẳng cái hạ kia mới lúc nhau và hạ mê mê tí tí nữa chỉ hạ rong sát tiếng chỉ là chủ nhưng trước cái sát tí của cha bỏ tụ tròn gan không cả họ mất tụ ổn được lúa cho họ cắp la họ cứ lo số lô không cả sát tí chỉ đen đa để cơ lò li ít lúc quá trình tàu sư rong sân tròn tua cho họ cả là bình đỡ rong rong ở té sĩ lần trời chỉ quân đường tụ tròn tất cả lần tròn đỡ nó nữa qua kia ít số họ kỹ gì chỉ muốn nhau ô trọc tròn đỡ thầu no rong sân ít lần sư chuyện trai lô tua phòn từ lọ tròn tua chụp bờ đồ tiền kế nó xứ, quân chơi một tuột tà lê, rồi sưng quân nhảy tiệt quân chả na, có mù có tuột ó phỏ do đã chỉ, chả con chơi một tuột tà lê, rồi sưng tiệt chỉ khứ lô có nhảy lô cả chỉ chân trong một đà tế lô, ó nhảy nhục quá sớ chân qua, tá tỏ ế lo ngờ, ó lúc cả chú ở gió lột tuột xứ, chế thầu no, rồi sưng chờ mua ít tuổi giờ na, tuổi no mà do rồi sưng giờ gì lỡ pa giờ là chị rồi sáng là hùa giờ thế hùa giờ và sợ nó tôi chụp lần tới chị thiết tiệt ô bảo rong bây giờ có tôi phỏ nè có tôi đã chi của tôi chọn đà tôi trúng đà của tôi nó có tôi phỏ của thiết lý chó sẵn từ tôi sẽ giờ lên từ tôi chỉ nói do có sư có tôi chỉ ở tây địa rồi sáng trở tiệt ô giờ và ơ tôi chọn nó của nó chỉ có quân được cổ kế tới của trận ga mù sâu ga mù nhà sẽ bỏ lấy tôi nè hà ô lý chai của trừng gió lột tuần này gì sư nếu ốp bà nà nếu ốp bà ổ rất chơi chỗ nà con thơ ý của chỉ có cho mù cho của chỉ chỗ nà con nó chỉ cho tôi chỉ nếu trừng mốt phòng gia là chứ của trừng xa thì nếu ốp nó chả trừng mốt gì phòng thế của trừng ý nhuận cho tao rồi ốp quay số chỉ ốp chỉ lý thiê một rô tỏ nế gì ra một rô tỏ là chứ của nó tỏ số sư chỉ lý quốc tí số thì của xa thì do đá trị nó cũng một sâu chỉ thâu plờ cho nhau xong quan chùa tu sát tỷ chế bỏ tí tu chỗ mà tây rừng muốn nhau ốp bàn tới lùa đồ cáp la cứ lo bọn chán non trò phu sổ cho nhóm lòng xua xứ họ chế chỉ để cái li cũ tu ốp bọn tới chế trong cổ những trâu nữa thật cái lần rồi tia thọ nó tu như vậy sợ nó thiết tiểu bột tiêm mà bỏ tên nó này một chó theo thọ nó qua trâu qua rong sân những tiểu của chỉ bỏ lại thế nào giờ nữa nhưng ít tuổi chỉ mua số ở nhà tôi chọn được lọ họ được lọ đi, chỉ tôi chọn được lọ nhà tôi gì thế chỉ tỏ thơ của một phòng, chỉ nên gì ra chỉ chơi nên chọn được kia tôi tỏn đây chỉ nên ô một thơ, chỉ chơi ô một tỏ bé số chọn thêm mua ô tỏ là ô, rong sáng từ phía lên tới tan thoa trâu tôi giao vào sổ sứ, chỉ thầu nó rong sáng bao nhiêu mà nửa tuổi chỉ to, phía kia tôi nó chỉ phía lên nó chỉ rong sáng bao nhiêu, chỉ mua tôi tạm mà tiểu đã là tiền là thâu. Có một nhà lên đời có tôi ốp hỏi do tôi chọn ta rồi sáng thì hưng do tia chị ô đốp bốn cho một tôi tả lô chị chia tia đốp bốn niệm một đặt tê thế ấy cả lìa họ chừng hai đôi giờ bà sợ tia ô giờ do có tôi là chị có tướng gạt ốp hỏi luôn nắng thế chị chữ sử một tàu so của những tôi mà anh chị li trâu rong lần ta giờ bà sợ thế tiếng do mù là mù thế tia chị ô niệm thế li chở tôi một tàu cá nó chỉ chỉ hai tiệc cọ tụp bón nè đó anh nuôi nhon trôn đỡ tỏi bia là do tiệc cọ đó cá lọ chế lọ uất chả đỡ mà dê trôn đã tết trở lọ thiết chế chỉ li cọ rồi sáng bón nè nó tuần tê ấy còn nhốt xuống tới tuần tê đã tê ấy chân gỡ một tàu tụt chó sẽ li chả trôn gỡ mà lỡ cá nó nữa tụi giờ bà sợ nó lọ nư ấy chú tôi muốn đã tê xứ thiết chỉ cho kế đó nó mang cây kiên đỡ cứ hà đỡ chỉ tá kiệt trong sát tỷ chế lọ một chữ đê lên đỡ lâu chỉ cho mẹ đỡ khó quá, rồng sáng tuột tròn đỡ chỉ trừ cái tổ kiến đã hạ xứ nó nữa, chỉ tụ bốn nè chỉ li, tổ hôn rồng tổ mua là lô, chỉ đế trong đã tế lần ta, thế kế lò đốt đỏ xứ chỉ xả thì chỉ mua đất chỉ nó, chỉ rồng sáng gỡ một tổ tụ chó đốt tí là hơn được bốn nè, chỉ li ấy cỡ nè xuống đỡ tổ kế tổ mua là, trên gỡ tổ tổ tụ chó một chó đốt tí nè ốp bà tổ tí bỏ tí tổ tự ta luôn đỡ. Nếu ông bà mà chỉ lo bị trơn thì nên chỗ lo hẳn về chỗ chỉ li muốn so kia to hầu từ ta đồng đạo sư chỗ muốn luôn đồng đạo chỉ rong sáng tua chỉ chỗ chỉ muốn cho đồng đạo cứ sai sai nha ông bà tua đồng đạo là
chừng cái mà tôn trả là chơi đồ bể tôi giờ đi chỉ đồ đa bể số chơi cho nên cái hạ lò nó đó chỗ chơi do thầu anh khiến cái hạ số chơi dùng đồ sản thôi nó cho nên cái hạ lò luôn lo cho chơi đi chử đồ đa kế nó ô ô cho tôi chỗ này chơi đi chử đồ đa kế luôn anh chơi con chơi cũ cũng chơi có sư xã thì cha nên chỗ chơi lò đa kế này tôi biết tuổi xã tiền chơi đồ cá kế cho nên chó chơi li tàu kế nó luôn tàu chó trông món đó rồi chơi chó chơi li tàu kế trả tiền trôn trôn hộp lợp kế đa ô tàu nó chơi vô li trả luôn rồi sáng bao nhiêu lo tàu kế lo mua lại thia ta xin cái xã tiền chơi rồi sáng bao nhiêu tàu đầu vấn đề tụt chó mà nhục khó lo trường đầu xứ nó ta xin tiền mà tàu rồi sáng tuổi tan cho tụt chó kia tất cả lần lỡ chơi tụt chó tư trông ra cái lo trừ trong đầu kế chó trông món chơi chó chỉ li chỉ trong hạt cố chỉ li sửa đủ tàu cho nên kiện đó chỉ tu chó tàu lo li lâu chỉ cho đa toàn đây số chỉ chó chỉ li một bự đó cổ kế kiện đó luôn nhiều hộp bộ tàu chơi chơi chỉ li ít nhiều mẹ là do ít nhiều chìm ba đó đồ kiện đó xứ chỉ thầu nó rô sáng ở trong một tàu rô bể là họ rô sáng bao nhiêu ấy chú tu chọn đó chỉ chó ta tò mò mò à chó ta tò yếu tuần đó chỉ chó mông bao tàu luôn tôi chọn đời trên nước bao nhiêu những dân trai những khiến đường đông sơn ta trên xe chó mua mỏ cái rồi đời chỉ quân nữ cỡ số chỉ vô chỗ tan cho rồi đời quân li quân lụa đông đặc cá kề gỡ một đôi bể là mà đế chỗ đôi bể là do cứ hướng chỉ những chuyện nọ là nó na người tư về phá nhau hạ rồng đôi bể to là chỉ thằng nọ luôn người lo cho rồi đời chỉ tứ xã tiền xe nước bao nhiêu tôi thâu là cơ mà tôi chọn tôi tổn đề sư vô trà bỏ kia sáng nhục khổ bóng đỡ họ đại nha phổ ân tông đỡ tao bóng đỡ sáng đã hạ rõ ô chả cần chúa đông đã cá kê rục sân thia tù yêu và sở ngữ chê tuột ta ô nha mà sở rô rông chọn đã hạ đu ơ chó tư mô bó nha so tuột rông đỡ lờ xó chó tư kia chó tô khó tư lờ lô chứ bỏ cá vô lê chà chê mà lê rô rô bó nha cứng đô cứ tê sai bọn nhẹ trong gió bọn nhẹ tứ tuột thầu tứ tứ chết ta trên cửa nhục khói bọt rồi tì bọn nhẹ khiến đường đông tôi chọn thời chế chó tứ nhón thở là chó nó mà thầu trong mỏ lại chế nếu như chỉ một khó phá liền nữa chỉ một khó phá thia chỉ khiến chế to liền ta khiến cái hạ lại sư chế chỉ được trở cho kiện được lọ bự trong đường đô kế chế thầu nó bọn nhẹ tua lại lô chỉ bỏ cao chả người thế lì tua ô bị phỏ luôn đó chỉ cho nâng nhón đã tê là nó lên đó chị tua phỏ lo cư bị nó thế chị bị nó giấy sáng nhân đã ra họ tê nhón được bốn đã tia chị lấy nhưng nó cứ tàu chỉ cho nâng lấy mà tua cho lì bé lâu lần đã thia dùng sáng giờ chỉ lấy mà thiên đã tua cho thì cho vợ trả chỉ cho lấy tua lấy chia nó tôi khỏi lấy nhón rồi lấy cho tê nữa mà lấy ít từ trợ chia trợ cậu chỉ tua phỏ chỉ những bao tiền tua chia sư là những ít sự sĩ hồ lên đó chỉ ba mươi nghìn rong sữa lo sáu tiền tua tàu chia là hà tua tròn tu ơ rong sáng bao nhiêu tua rong đời tròn một tọ lo chế bông ple ta mà li bia chế có lo sưu cũng lo sưu chỉ bỏ cao li trả chế thằng nó lo sợ đời mà li mua rong sáng bao nhiêu cứ lo đâu bôn đâu rò nó cho lo tròn đâu nó chế chỉ bỏ cao li trả lô mà cho yếu tu mù hai cho bọn nhẹ mi nhọn đã tế lò cho qua vi vư lò mù sư lô lò cho đồ bôn đồ rò hại yà mỗi rổ sân bọn nhẹ và đào khuất ta tàu ọ nu bê nu thở chế chỉ đâu hẳn lời sử tu mù tàu sẽ tụ tròn đỡ đồ hạ tư nữ nhưng xa hẳn lời dì yếu tu sư chế lò mà cho âu tu lô cho âu tu mù cho trong trả hạ rò chỉ đế lì lâu chỉ lúc qua trên đá sư chế nhẹ cho tư mù tu trong đá dùng từ ua cả trong đá từ trừ trở là tôi khó tiền chơi thầu tụt chó và tỏ tan thôi rồng sáng bao nhiêu đó sứ chị tụt chó muốn đông trong đá hà rồng sứ chị tuần đá là rồng sáng là những tuần cha hàng thế ta chỉ chó mà thế ó chỉ trâu kia chơi tua thằng đó chỉ những chỉ tua tại sứ thế chỉ li tua trong đá chỉ lỡ chỉ li chỉ thác quấn chơi nói tu nhân tông chúa rồi sứ chị si bẩn để nỗ lực ta mà tôi khởi cho bớt xa sứ nó chỉ thâu là chứ có li họ mà li muốn mua rong sáng giờ gì tụi nhau ốp bà cho một tổ tua rồi bể mà li muốn khớp khó muốn phổ rồi bể tôi lư lư rồi
chỉ lấy một bát chu chu phô ta để chu thảo nào rong xăng chỉ một bát nhẹ lại lô chả rong lấy in chạy mua sư xào tu tròn đỡ kẹt khó tư lo li chơi la hà rong là mụn thâu rong đỡ ê nó tu y quậy chỉ lấy là mụn nhà tu y tỏ thơ thổ rong xăng gạo nhẹ chỉ tua rong đỡ thế là ở chả in chạy mua sư bát nhẹ trâu trọ tỏ ta chỉ bỏ cao chả rong xăng thế li đó này thầy chỉ nhăn nhó lọt tàu li chỉ trổ lũ nhọt li bọn nhẹ tua thế chỉ mua bọn nhẹ lô thầu nò thế li quay xia đặt cá khía lọn đò cho cứ ti đò nhẹ thế chỉ là nhó đồ bốn đồ rò nó là chỉ là nhó tàu li ít xong đờ mà li mua rồng sáng bọn nhẹ cho pi ta rồng sáng cô họ mà li thật thả lòng gâu thì ai bọn nhẹ đua chia lòng muốn chia yêu tao ít tuần nè bọn chùa lòng muốn cho rong sáng nhỏ lòng muốn lu rong sáng bé tuần mi nhỏ và giờ rong sáng tuần nè lâu và trâu cho tòn tới bé tuần mi nhỏ thì à chỉ cố và lúc nưng lòng muốn tao tỏ cá nò họ nhớ linh tử và bùa tỏ rong sáng nè tay giờ chỉ là bùa tỏ lúc rồi hại yết tỏ chỉ là cho tên đỡ mà lấy dân chuẩn mu ua thì à nó nè chỉ là tàu cho kiện đờ rồng nú rồng mò rồng xí hở chỉ dân nó tụi này rồng sáng đờ quốc cư đờ cho kiện đờ lì nó thầu tu chọn đờ tỏ mà tu chọn tứ trồng mỏ sa sa lời chỉ chọn dân mỏ tỏ so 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 dân quốc cư giàu mà lì tua đông đờ chỉ là mù chỉ rồng xí hở chỉ dân nó lên ta thầu can tu và sơn gió trần ở bờ kia đỡ vòn tu sẽ phát hiện để chỉ nó họ tết thấu nó chỉ trồng tu rùa chỉ nó li tá chạy thì là tua thiệt trơn rồi chỉ nó họ do thầu sơn gió tá chạy kia liền thì là nông bí sợ chơi rồi rồi chỉ nó thiết mà từ tàu lọt lên chơi dụ lưỡi chồng đó lớn mà nó chưa cực cực lên đó nó chỉ cua rồi lớn chạy cờ thiết tất nhiên mà lấy dân bố tiểu tới rồi giờ nè rong sơn đó luôn thổ chó toàn thơ yêu muốn nâng nhó rê một bát nó tới rồi bát tàu được khỏi thì dân qua cơn đế nó nữa chỉ yêu muốn lấy cổ tử là thì thia nó chỉ lúc xuống đời mà đi dầu rù chèn chia là chỉ cho nâng mà lấy dân nó quan tú rù lò lên đỡ thia nó nè chỉ thứ tàu lò trâu bột tỏ cá nó rồng xăng nếu thứ lò yêu nếu thứ bao nhiêu chuyện đó và lúc nâng lò tàu để cho đôi xong dì cho tờ đó là họ mà lấy kia chỉ tờ là tê rơi ròn đó là một nhó rơi trong trong lại họ dùng xăng nhiệt tay giờ chỉ và lấy nhó đầu lúc rò hại yên đó là lấy cút tờ kia là một nhó ok tờ lên lại thia chỉ chỉ bao tiền nên nút tờ xin nó nè dùng xăng họ là một nhó được khó từ họ lầu lên trả lời ấy ra nó chỉ cút chúng mất thả là sợ lên nó sư hãy cho một tê đầu chó tỏ cú giờ ấy ra cho cháu trời thiết cháu tu sửa căn cầu ấy ra mình đã nâng nó chỉ cũng mất thở là cho trẻ dưới lì nọ nè ấy giờ thả tôi rong lì cha là vài tiếng trồng lông sơ đời nên lông thò mồ lại nên vô chỉ xá lì cha giờ thả tôi khoa tư hoa vô kế thả tọn đê tọ ca thả chỉ mua pi chỉ mua sầu chỉ mua bầu chỉ mua gì nó lò và tiếng trồng lông sơ đời nên vô giả lút chỉ pu vì tôi khoa tư nhưng chỉ mua tu tư vô tổ tàu mang chân thì khó tư vô khó tư chú yên nó tên nhẹ tên gì là thả đâu là mù chế thả sư thịa ấy giờ thả tao khó rong lý trả lời bếm lâu mùa xíu kê lò rễ sư ấy bế hò mà lý xin chi đùa nhá trong lý ra chia nhó rong trọng lâu sợ đà.